a lu ai shani rai u ga law. Anhte a hkam ja lam hte seng ai hpaji jaw lamang kaw nna, shawa masha yawng hpe hkap tau la ga ai. Dai ni tsun dan mat wa na, hkam ja lam a ga baw gaw, anhte mungdan kata shawa masha law malawng hta byin hkrum nga ai hkali ana hte seng ai lam rai nga ai. Ndai hkali ana hte seng nna, si hpaji lam yang hta kung kyang nga ai, anhte a si du Dokta Nan Su Su San hte san hte lamang hpe galaw mat wa na matu, hkyen lajang da ga ai. Hkungga ai sara num hpe hkap tau la ga ai. A lu ai shani rai u ga, anhte a mungdan gaw hkali ana law law byin ai rai majaw, dai ni san htai ai lam hta lusha n-gun majaw mung, grai kabu ai, ngu tsun mayu ai. Sara num kaw na me e shawng nnan, hkali ana ngu ai gaw hpa re ai ngu hpe san sha naw tsun shapra dan ya rit. Hkali ana ngu ai gaw, jigrawng kawa ai kaw na krap ra chye ai, hkrung kanu a majaw byin chye ai, grai sawng chye ai ana langai mi re ai i. Ya, Myen mung kaw law malawng byin taw ai gaw, anhte ni Plasmodium vivax, P. vivax ngu ai hkrung kanu a majaw byin ai hkali ana re ai. Ndai ana hpan gaw si kawn lajang ai lam hta atsawm sha ngut hkra n tsi la yang, ndai ana kanu hku na sin kata makoi maraw nga di na, shi gaw bai jahkring hkring bai kahtap chye byin ai i. Plasmodium falciparum ngu ai PF gaw grau nna si chye ai hkali ana re ai. Rai timung, ya anhte ni Jinghpaw mung kaw malawng byin taw ai gaw P. vivax na majaw byin ai hkali ana ni gaw grau law ai. Ya ten anhte a mungdan kata hta hkali ana byin ai gaw grau hku masa rai nga kun? Mai sa, ya ten i, anhte Jinghpaw mung ting gaw hkali ana law law byin taw ai ngu mai tsun ai. Nam maling kata hta sha n-ga, anhte ni Myitkyina zawn re, mare buga kata kaw pyi naw hkali ana grai byin taw ai lam hpe mu lu ai i. 2024, 2025 ning laman gaw hkali ana byin ai masha grai law wa ai hpe anhte ni gaw mu lu ai. Dai ni hta hkali ana byin yang grau tsang ra kun? Mai sa, tsang ra dik htum ai masha ni gaw i, ndai asak 5 ning lu na ma ni rai na, di na ma hkum kanu ni gaw byin yang gaw anhte ni gaw tsang ra ai. Shanhte ni gaw hkali byin yang gaw, kaga masha ni hta na grau sawng ai, ngu di na asak ni ma si hkrum chye ai ngu. Anhte shawa masha ni kaw na mung hkali ana byin ai, n byin ai ngu hpe gara hku masa hku na chye maram lu na kun? Mai sa, malawng chye byin ai kumla ni gaw, anhte ni kashung gari ai, sawng sawng baw magrat machyi ai, salep htaw ai, ngu di na hkum ni magrat machyi ai ni re i. Nkau masha ni gaw, ndai zawn e machyi yang, du hkra ladaw a majaw machyi ai ngu di na shadu ma ai i. Rai timung, tinang gaw ndai hkali sawng ai ginra kaw du taw ai rai yang, ni ai si rung si kawk she n re, ndai mare kaw na hkali mai jep ai shara hta, anhte ni gaw ndai hkali hpe atsawm sha jep kau ra ai. Hkali ana grai sawng masai nga yang, hpa ni chye byin ai kun? Bai na matut na ndai hkali ana hpe ten dep n lu si kau rai yang, matut na hpa ni mai byin wa chye kun? Dai hpe mung naw tsun dan ya rit. Mai sa, hkali byin ai hpe i, tinang gaw n dum shami nga shalai kau yang, grau sawng ai hkali ana ni chye byin wa ai. Dai hku rai yang i, gara zawn re kumla ni chye byin ai i nga yang gaw, laja lana sai n-gun yaw mat na, bawnu kaw hkali shang ai rai yang, bawnu ning ra mat na, ngu di na sade hte sin ni chye hten ai, ma hkum kanu ni kaw byin ai rai yang gaw, ma hkrat ma brai bat ai lam ni she n re, ma hkum nan nat i, pau n hpring di na ma shangai ai ni chye byin wa ai ngu. Dai rai majaw, anhte ni gaw ndai hkali byin sai rai yang, lawan sha jep joi nna lawan si si hkam la ra ai. Dai rai majaw, anhte ni gaw hkali ana hpe jau jau jep joi nna she jau jau aten dep si si hkam la ra ai ngu. Dai hku rai yang she, mi sha tsun mat wa ai ana kumla ni n byin ai sha, anhte ni gaw asak hpe ma lu hkye la na hku re ai ngu. Mai sa, dai hku nga yang, hkali ana hpe ninghkap na matu kaning re ladat ni hpe galaw ra na kun? Shawa masha ni yawng ndai hpan mali hpe jawm galaw di na hkali ana hpe ninghkap mai ai hku re ai. Shawng nnan na, nam maling ni mare kahtawng hkan de anhte ni magam bungli ni galaw ai rai yang, palawng lata galu, labu galu ni hpun di na she galaw na, ngu di na ndai hkum ni hta e jagrawng n kawa hka, jagrawng chya si ni kat si ni jai lang na, shani hta mi rai, shana hta mi rai, anhte ni yup hkring sa ai ten rai yang, jigawng si sing da ai sut hte anhte ni yup na, jigawng si sing da ai sut n nga yang gaw, anhte ni tinang kaw nga ai sut hpe jagrawng n shang hka sadi di na yup na, ngu di na, jagrawng n lu kraw hkra, anhte ni nta grup ring kaw nga ai hka ing ai shara ni, hka hkawng ni hpe jasan jaseng galaw na, hka nawng ni hpe ga kabut ai lam ni mai galaw ai ngu. Mai sa, masha langai mi hkali ana byin sai nga yang, hpa ni galaw ra na kun? Mai sa, hkali ana kumla ni hkam sha taw ai rai yang gaw, n la tsai taw ai sha, ni dik ai si rung si gawk sha n re, mare kata hkali mai jep ai shara hta anhte ni gaw atsawm sha jep joi kau ra ai. Dai rai yang she, anhte ni gaw lawan ladan si si hkam la lu na, sep kawp mai sai lu na re ai ngu. Hkali ana kumla byin ai hte hkali si mai sha ai kun? Dai hpe mung chye mayu ga ai. Ahkyak ai lam langai gaw, anhte ni hkali nga n nga, sai n jep ai sha, anhte ni si lu dat na nga yang, na kanu hte si hte n jaw n htuk ai ni chye byin ai. Grau nna gaw, ndai hkali si hpe hpan mat ai, si yin ba mung ngu ai byin mat nna, ndai masha hpe shamai la lu na lam n nga mat ai chye byin mat ai. Hkali si gaw gade ya ram na hkra lu ra ai rai kun i, dat nan? BF ana kanu a matu nga yang gaw, si hpe 3 ya lu ra ai. PV ana kanu a matu nga yang gaw, nhtoi 14 hpring hkra lu ra ai. Dai PV ana a matu nhtoi 14 hpring hkra n lu yang, anhte ni machyi ai gaw, mai sai mat ting, ndai ana wa gaw sin kata hta makoi rawng nga di na, sep kawp mai sai mat ai lam n nga ai sha, jahkring hkring bai kahtap chye byin ai. Dai hku rai yang, anhte ni gaw aten na wa yang, aten galu sai n-gun yawm nna, galu kaba wa ai lam ni hta grang nan hkra machyi wa ai re. Grai ahkyak ai rai nga ai, Dokta nan kaw na me e shawa masha ni a matu tsun htet shana mayu ai ga ni hpe naw tsun ya rit. Mai sa, hkali ana gaw makawp maga mai ai zawn, sep kawp mai sai hkra, si si la lu ai ana re ai. Tinang a dum nta masha ni hpe sut dun nna yup hkring sa ai akyang lailen ni jai lang na matu shaman shakyang ya ga, jagrawng n kawa ai tsa si ni, gat si ni hpe jai lang ga, jagrawng n kraw na matu ladat ni hpe jawm galaw ga, machyi hkrum wa ai rai yang, lawan ladan si si hkam la ga, anhte a shawa masha ni hkum hkum ra ra hte lu galaw ai rai yang gaw, anhte a ginra gaw hkali hkoi ai ginra byin wa lu na re ai. Hkali ana hte seng na ahkyak ai lam ni hpe hkum hkum tsup tsup htai ya sai. Tsawra hkungga ai Dokta Nan Su Su San hpe grai chyeju kaba sai hku re. Bai nna ndai lamang hpe yu n-gun jaw nga ai nu wa hpunau hpung shawa yawng hpe grai chyeju kaba sai hku re. Tinang hkum tinang mung, tinang a dum nta masha hte tinang a buga ginra ni yawng hta hkali ana tsin-yam kaw na makawp maga sa wa ga law.